peserta dengan nomor lot 7 dari Jorong Baruah dengan penampilan Adat Maantakan Pangulu Babini. Tepuk tangan buat peserta kita dari Jorong Baruah. Inilah budaya di Nagari Padang Tarok, di saat seorang pangulu telah mendapatkan jodohnya dan para bundo kanduang maanta dengan membawa talam dan manjujuang dulang, kemudian dengan membawa beberapa karambia bulek. Kepada bundo kanduang awak yang manjadi juri pado siang hari ko, kami minta untuak mancaliak yang dibawa oleh peserta dan Iko adat dari Jorong Baruah maantaan Datuak pai babini. Kok karambia 12, nasi sapiang, pakai labu, pakai randang 12 saik, pakai singgang ayam. Kacoilah randang kami, Pak. Kuah singgang ayam. Iko pisang tigo sikek, paneram 12, kalamai, kuaji, kuah santan.